Écoutez, attends. Monsieur Doumbouya, devant la terre entière, dit : nous n'allons pas nous présenter à l'élection présidentielle. Personne de ceux qui m'accompagnent là iront à l'élection présidentielle. C'est ce qu'on voit. Il n'a pas de parole. Quelqu'un qui n'a pas de parole, c'est quelqu'un qui n'a pas de valeur. Comment on élève un pays quand on n'a pas de valeur ? Projetez-nous les images de conditions les plus malhonnêtes possibles et au bout de 3 ans, n'a posé aucun acte qui peut réveiller la flamme patriotique de son pays. Et aujourd'hui, hésite, trahit sa parole. Quand on s'engage en politique, on a une morale. S'il faut aujourd'hui qu'un jeune Africain ne vienne même pas défendre la parole donnée, qu'est-ce qu'on construit en Afrique ? À partir du moment où ceux qui sont des intellectuels africains, docteurs, mettent même pas, comment je vais dire, l'accent sur ce qu'on appelle la morale, la parole donnée. Bien sûr. Monsieur Doumbouya, devant la terre entière, dit : nous n'allons pas nous présenter à l'élection présidentielle. Personne de ceux qui m'accompagnent là iront à l'élection présidentielle. C'est ce qu'on voit. Il n'a pas de parole. Quelqu'un qui n'a pas de parole, c'est quelqu'un qui n'a pas de valeur. Comment on élève un pays quand on n'a pas de valeur ? Projetez-nous les images du Vietnam, s'il vous plaît. Quelqu'un qui n'a pas de parole. On fait honte. On fait honte. Et vous venez, voilà le Vietnam. 4 millions de tonnes de bombes américaines. C'est le patriotisme, c'est l'engagement patriotique, c'est la souveraineté qui a mené ce pays-là. Ça ressemble à Conakry, mais vous avez été à Conakry ? Mais jamais. Vous savez ce que les Vietnamiens ont ? Vraiment. Assalamu aleykum, jamaa julɓe wonɓe siifude Fodéya Image, kala ko wontiro e nder aduna o. On jentitike o suka waɗuɗo ɗon nde yewtere, annduɓe mo ɓen non no anndi mo. Mamadi yaltunoo ɗon wi'i, selon no wi'irnoo kanko, yaltunoo, Mamadi no yaltirnoo o wi'i, kanko ba e wonɓe ɓen ɓaawo makko fow ka gouvernement yahataa élection. Ko ɗum wonɗen yiide ɗoo. Wonaa ɗum wonɗen yiide ni. Gorko on alaa parole, aadenjo on alaa parole. On yi'i ko on kon feƴƴude ni ni. Est-ce que ɗum ɗoo no holli kanko Mamadi, himo faalaa accutude laamu ngu? O faalaaka. Ko maa immoɗen, immanoɗen mo, hewtanen mo ko ndiyan hewtanta ɗon huppoowo. Fii honno? Mamadi Doumbouya o ini que ni lui, ni aucun membre du Comité national de rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. Hannde naa ɗum wonɗen yiide. Hannde wonaa ɗum yiide. Hannde ko ƴettugol mbuuɗi jawdi leydi ndi, waɗa e paayaagu, naɓa Kankan, naɓa Labe, naɓa Dalaba, naɓa partout. Laawi alaa e nder saare nde. Laawi alaa e nder saare nde, hannde laawi alaa e nder saare nde janngo. Accee wowlindiranen goonga. Fuus waɗaaka. Fuus waɗaaka e nder leydi. O échangeur Bambeto mo wonɗon yiide ɗo, o ko finansanooma depuis temps Alpha Condé. Tawi ko trois échangeurs wonano immiɗeede nde wootere. Jamaa on no jooɗii tun, no wowla haalaaji njanɗuɗi. Hee, o fewndo ko saa'i fewndo ko wonɗen ɗo, nini, nini, ni. Ko duwaɗen waɗugol, hi? Ko duwaɗen waɗugol. Ko en immo. Ko en immo. Si en immike, communauté internationale on ɓe inni ɓe wallitoto en, CEDEAO inni wallitoto en. CEDEAO inni wallitoto en. Ko en immo daroɗen, dartoɗen o saa'i ɗo. Mamadi Doumbouya holli ɗum ɗo, o naa teddinɗo konngol makko. Wallahi, so hino Mamadi no deƴƴi. On nani hay forcé ɓe détenu ɓe nanngaa ɓe, on nani woɓɓe e maɓɓe vidéo ji no circulé ni, mi yaltinono ɗo, anndi mi yaltinay min. Mi wulata yaltingo image ji ɗi. Ɓe yaltini meɗen nande sooƴo yimɓe ko piyete haa luuka nanngaaɓe. Ko ɗon vidéo on Sadiba Coulibaly no warira non kadi vidéo on kadi yalti. Mi balansana en vidéo nde balɗe, billahi dans les jours à venir. Mi balansana en vidéo nde balɗe ɗo. Se immike o saa'i ɗo, en hendoto kala ko marɗen droit ji men ɗin fof ka leydi en hettay. Ɗum ko goo. Ɗin mun nanngaaɓe, so tawi ɓe wuuri, en hettay ɓe, yeru ɓe waraaka ɓen. Parce que vidéo joonaaɗi ɗin, rumeur jooni ɗin yaltude ni, saa'i transition no yaade, refondation no yaade ni. Parce que woɓɓe inni nanngaaɓe ɓe déjà waraama. Wallahi billahi ko ɗo naale. Parce que ko hollugol déjà force, ko hollugol politicien ɓe ɓe exil, ko ɗum ɗo habbi ɓe. Ñande ɓe ari ɓe naati la Guinée o, ko ɗum ɗo waɗata ɓe. Jooni non, en yii ɗo, selon no oɗo wirno, est-ce que ɗum ɗo, Mamadi no yaltiro no ƴetti engagement o inni kanko? O wonata candidat. Wonɓe ɓe ɓaawo makko wonata candidat. CNT na hay gooto wonta candidat. Est-ce que ko ɗum wonno yiɗde ɗo? Wonaa ɗum wonno yiɗde ɗo. Quelqu'un qui n'a pas de parole. O alaa valeur. O alaa valeur. Yimɓe goo naafiki ɓe no yaltude ton woola piiji gon ton. He, immoɗen daroɗen dartanoɗen ko jeyɗen ko. Lagine satti, Lagine metta laamagol, Lagine metta ittugol situation mon. Ko jamaa woni no faible haa feƴƴiti keerol. Immoɗen daroɗen dartoɗen. Mes chers compatriotes, levez-vous, s'il te plaît. Immoɗen ndaaren ko duwaɗen ko waɗde e nder leydi men ndin. Jamaa on faible to, on yii kadi ɗi ɓe usine ji ɗi ɓe on yaltana Made in Guinée ka. Onon chauffeurɓe, on accitay jooni dogingol. Parce que kun train on ɲande kun laawi matériel makko on lanna arrangé ɗe laawol ngol, kun fuɗɗi golde o. Salamu aleykum. Annde kadi transport ɗum an, on ɓaarondira e muɗum. À très bientôt.